Tutti a bordo, la nave di YoupalTubo sta per salpare per il porto di Lignan. Vêso il biliet? E alore partìn pal grant mâr di Minecraft par creâ il simbul di Lignan. Al arrembaggio! Cuâl simbul? Il cai? No, chel lu vin za fat. Ti visistu? La spirâl antimussaç? Che mi coventarès a mi cumò. Ma spiete, Davide, sêstu tu? Sigûr che o soi jo. Orpo, cuâl bon vento. Alore, Fabio, mi spiitu ce che tu fasis? Il fâr di Lignan. O soi daûr a fâ sù sedi chel dal 1998, cul passadôr di len, che chel dal 1903, chel storic a riis blancjis e rossis. Usti, spiete che o cjapi sù i imprescj dal mistîr. O varès propite une storiute o dôs di contâus sul fâr storic dal 1903. Fabio, sêstu pront a scoltâ un pocje di storie di mâr? Ti scolti a dute orele. Lignan, za te Rome antiche, al jere un puart une vore impuartant. Al è deventât fondamentâl dilunc dal patriarcjât di Aquilee e tai secui dopo, parcè che al jere perfet par rivâ drets a Maran. Ve che tant tal 1903 e i àn zontât il so prin ferâl fat di fier. Ferale? Ma di cattivo spiccio? Ma no, non ferale, ferâl, par furlan al è il fanale. E ce diference ise alore tra fâr e ferâl? Il fâr al è la tor cu la lûs che si viôt di lontan. Il ferâl al è di fier e al è plui piçul. Al covente par segnalâ pericui o jentrades dai puarts, tant che un semafar par suiâsile. Il ferâl di Lignan al è restât sù fin tal 1927, cuant che lu àn sostituît cu la struture in muradure e zontât il fâr. Cumò che tu âs fat lûs sul argoment, dut al à plui sens. A proposit, sâtu, Fabio, che tu puedis zirâ Lignan in biciclete? L'an passât o soi rivât achì partint di Bibion. Bibion, pedalistu sot aghe? Ma dai mo, tu cjapis il traghet di une bande dal Tiliment a Bibion e tu rivis di chê altre bande a Lignan. Di li tu fasis dut il viâl in rive al mâr fin al fâr. Al è un spetacul. Cui sa ce che al à pensât il prin feralist di Lignan cuant che al à piât la lûs le prime volte. Ben, Davide, è sempre interessante esplorare le potenzialità di Minecraft per creare monumenti e simboli del territorio friulano. E se o pues zontâ une ultime robe, a ti son vignûts propite ben i doi fârs fradis. Plui che fradis, zimui, che il gnûf lu àn fat propit compagn di chel vecjo. E cumò un pensierut par ducj. Che questo faro illumini le menti dei fantatti qui all'ascolto e li guidi nel lasciare un mi piace a questo video e iscriversi al canale. Mandi! Mandi!